Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Bu yayınımızda sizlerle birlikte gene piyasalara genel bir bakış yapacağız. Piyasalarla ilgili son durum haberlerini ve son gelişen havanın durumu ile ilgili piyasaları koklamaya çalışacağız sevgili dostlarım. Evet, piyasalarda gene bir FED depremi yaşandı. Döviz piyasalarında özellikle FED'in yapmış olduğu açıklamalar, Powell'ın yapmış olduğu açıklamalarla birlikte yukarı yönlü hareketi TL bacaklı kurlarda yaşadık. Özellikle dolar TL kurunda uzun zamandır 14.63 seviyesini geçemiyorduk ve bu seviyenin kırılmasıyla birlikte 14.75'li seviyelere doğru yukarı atakları dolar TL kurunda sizlerle birlikte izledik. Bu hafta Merkez Bankası'ndan yapılan açıklamalar gene piyasaya yön verdi sevgili dostlarım. Özellikle bankacılar ve ihracatçılara yönelik döviz likiditesini sıkılaştırıcı yönde adımları atıldı. Bu adımların gerçek kişilerin hesaplarının TL dönüşümüne bağlı olaraktan ilaveten NEMA ödemelerine de son verdi Merkez Bankası. Merkez Bankası dövizden Türk lirasına dönüşüm oranını da %10'u aşan bankalardan belli bir tarihe kadar arkadaşlar komisyon alınmayacağını açıkladı. Fakat 2 Eylül'e kadar %10'luk oranı tutturamayan bankalardan ise 2 kat oranında komisyon alacağını bildirdi. Yani bir nevi TL'leşme yönünde Merkez Bankası hala adımlarını sürdürmekte. Merkez Bankası'nın 2022 yılı içerisinde dolara ihtiyacı var sevgili dostlarım. Ve FED'in özellikle şahin konuşmaları, Powell'ın açıklamaları, FED'in yapmış olduğu şahin açıklamalarla birlikte Mayıs ayı içerisindeki FED faiz kararından bir 0,50 bas puanlık faiz artışına gidilebileceği, önden yüklemeli bir faiz kararının çıkacağı yönünde sinyaller piyasaya geldi. Bu sinyallerin gelmesiyle birlikte de doların özellikle ana vatanına gitme isteği oldukça yükselmiş durumda. Bu durumda piyasalara baktığımız zaman dolar tarafında arkadaşlar yukarı yönlü atakların devam edeceğini söyleyebiliriz. Piyasalar 4 Mayıs'a kadar bu 0,50 bas puanlık faiz artışını fiyatlamak isteyecektir. Bizde de zaten dolar TL kuruna baktığımız zaman üçgen içerisindeki hareketin yukarı kırıldığını, ilk direnç noktası olan 14.75'i bugün itibariyle zorladığını dolar TL kurunun görüyoruz. Bu direncin aşılmasıyla birlikte yukarıdaki gene dolar kurundaki en önemli takip edeceğimiz direnç seviyesi de 14.87 civarından geçen bölge olarak sizlerin de takibinde kalması gereken alan olarak gözükmekte sevgili dostlarım. Sizler de bu alanı takipte kalın. Evet, Merkez Bankası'nın bütün bunlara oranla yazın turizm tarafından bir dolar girişi beklentisi var. Ayrıca Merkez Bankası'nın çiftçilerin üretimi fazlalaştırmasıyla birlikte yazın sebze ve meyve fiyatlarında aşağı yönlü bir eğilimin olacağı yönünde beklentileri de mevcut. Fakat arkadaşlar enflasyon oranlarına gene baktığımız zaman %61'lik TÜİK enflasyon oranında gene baktığımız zaman önceki aylara kıyasla çiftçilerin gübre ve mazot giderlerindeki enflasyonist baskının maliyetlere yansıyacağı düşünüldüğü zaman bu yaz bizler için bir ucuz yönden meyve sebze yiyeceğimiz yönündeki olayın pek de şimdilik mümkün görünmediği gözükmekte. Zaten çarşıya manava gittiğimiz zaman bu Nisan ayı itibariyle fiyatlarda öyle ahım şahım çok da aşağılara doğru bir düşüş izlenmediği görülmekte. Bunu hep beraber sizler de izlemişsinizdir ve gittiğiniz yerdeki meyve sebze fiyatlarını hep birlikte takip ediyoruz. O yüzden bu yönde ben fiyatlarda pek aşağı yönlü bir baskının oluşacağını düşünmemekteyim. Ayrıca turizm yönünden bu Rusya-Ukrayna gerginliğinden kaynaklı olaraktan Türkiye tarafına turist akışında bir fazlalık olabilir. Evet, bunda hemfikirim. Bu sene turizmde biraz kalkınma yaşayabiliriz. Fakat bu kalkınmayla birlikte ülkemize 10 milyon civarında ekstradan bir insanın girmesi ve bu insanın da beslenme giderlerinin karşılanacak olmasından kaynaklı olaraktan çiftçinin üretiminin de az olacağını düşünürsek gene bir enflasyonist baskıyla bizler karşı karşıya kalabiliriz. 2022 yılı içerisinde ayrıca ödememiz gereken dış borç miktarı da var. Dış borç miktarımız 2022 yılı için 100 milyar doların üzerinde bir fiyat ve bu durumda sevgili dostlarım Merkez Bankası gerçekten bolca dolar toplamak zorunda diye düşünmekteyim. Yurt dışında ve yurt içinde birçok haber ve gelişme olacak. O yüzden biz bu haber ve gelişmelere sizlerle birlikte odaklanacağız. Altın tarafına ve dolar tarafına gene baktığımız zaman yurt dışı yerleşiklerin biliyorsunuz ülkeye döviz getirmeleri durumunda %4'lük bir faiz verileceği açıklandı. Bunun da
yurt dışı yerleşiklerin bankalara bu dövizi yatırmaları karşısında bankaların da bu döviz miktarının %40'ını merkez bankalarına satmaları zorunluluğu da getirildi sevgili dostlarım. Ayrıca ihracatçıların gelir oranlarının %25'ini Merkez Bankası'na satma zorunluluğu da vardı. Bu oranda %40 civarına çıkartıldı. Merkez Bankası 2022 yılı içerisinde dediğimiz gibi dolar miktarını ve rezerv miktarını bu yönde arttırmayı planlamakta. Bu planı da devreye girdi. Bakalım tutarlı olacak mı? Hazinenin arkadaşlar ayrıca Nisan ayı iç borçlanma planını 16 milyar lira aşması ve 43 düzeltiyorum. Hazinenin Nisan ayı iç borçlanma planı 16 milyon lirayı aşarak 43 milyon TL civarında tamamlandı. Ayrıca doğalgaz ve ulaştırma maliyetlerinin artmasıyla birlikte de arkadaşlar Nisan ayı enflasyonunda yukarı yönlü seyrin devam etmesi beklentileri de gündemde. %61'lik olan TÜİK enflasyonunun bu Nisan ayı maliyetlerin artmasıyla birlikte tahmini olarak %68 civarına ulaşabileceği yönünde tahminler yürütülmekte. IMF bu yıl küresel büyümenin %6.3 civarında olacağını belirterek büyüme beklentisinde 0,8 civarında aşağı çekti. Ayrıca Rusya-Ukrayna savaşının enflasyonist etkiyi arttırdığı ve belirsizlik yönünde olguları da arttırdığı için arkadaşlar bu da petrol, özellikle petrol fiyatlarında bir aşağı yönlü fiyatlamayı getirdi. Avrupa Merkez Bankası'ndan haberler var. Bu da Euro takip eden arkadaşlarımız için. ECB arkadaşlar Temmuz ayı için faiz arttırma sinyalleri verdi. Bu zaten beklentilerimiz dahilindeydi. Avrupa'nın da bir an önce faiz artışlarına başlayabileceği yönündeki beklentimiz mevcuttu. Onlar da Temmuz ayı içerisinde ECB faiz artışlarına başlayabileceğini bildirdi. Bu şahin açıklamaların ardından Euro'nun bir miktar daha güçlendiğini sizlerle birlikte izledik. Bu tabi Temmuz ayındaki faiz artışına gidebilme olasılığından dolayı da Euro'nun bunu yavaş yavaş fiyatlayacağı yönündeki beklentimde hala devam ediyor arkadaşlar. Gene bu haftaya damgasını vuran açıklamalar FED tarafından geldi. FED Başkanı Powell'ın yapmış olduğu açıklamalar faiz oranını 0,50 bas puan yukarı çekebilecekleri ve önden yüklemeli bir faiz artışına FED'in gidebileceği yönünde oldu. Ayrıca FED üyelerinden 0,75 bas puan üzerine kadar da bu yükselişin çekilebileceği yönünde açıklamalar gelmesi altının özellikle ons tarafında aşağı yönlü fiyatlamaları getirdi. Petrolle ilgili düşüş hakkında bilgi isteyen arkadaşlarımız vardı. Arkadaşlar bu özellikle petrol fiyatlarının geri çekilmesindeki en büyük etkenlerden biri Çin'deki Covid-19 tedbirlerinden dolayı biliyorsunuz Şangay'da özellikle ticaretin ve kilit noktalarının bulunduğu alan olan Şangay'daki bu kapanmalar petrole olan arzı azaltıyor. Bu arzın azalmasından kaynaklı olarak da petrol fiyatlarında geri çekilmeler yaşanıyor. Bunu petroldeki geri çekilmeleri bu yönden okuyabiliriz. Öbür yandan Rusya tarafında gene Putin'in açıklamaları, Putin'in dost ülkelere özellikle doğalgaz satışlarını ruble, yani kendi ülkesindeki merkez bankalarından alacakları rubleyle veya altın karşılığı satabileceği yönündeki açıklamaların gelmesiyle birlikte altın tarafında yukarı yönlü seyir izledik. Ons tarafında bizler için özellikle 2000 dolarlar seviyesi önemliydi. Burada bir formasyonumuz vardı ve bu 2000 dolarlar seviyesine kadar ons altında yukarı yönlü seyir izledik. Fakat tam bu civarlarda ABD beklenen açıklamaları arka arkaya yaptı. Fed'in onstaki bu hareketlilikle birlikte emtialardaki bu yukarı yönlü seyirle birlikte enflasyonist baskının daha da yukarı artacağını bildiği için benim öngörüm ve düşüncelerime göre bu açıklamaları bu kadar şahin gelmesi altının fiyatlarının şu an için yukarı çekilmemek istenildiğinden kaynaklı olarak yapıldığını düşünüyorum. O yüzden ons tarafında biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Gram altın tarafında şimdi birazdan değineceğiz. Özellikle destek ve direnç takibinde kalmak önemli olacak. Burada gene destek ve dirençleri sizlerle birlikte takip edeceğiz. Çarşamba günü TÜİK açlık endeksi var. Takibimizde kalacak. Bunu takip edebiliriz. Ayrıca Cuma günü önemli bir veri dış ticaret açığımız var ve PMI sanayi bölgelerinden gelecek PMI verileri açıklanacak. Bunlar da önemli olacak gelişmeler arasında. Dolar kurunda şimdilik 14.63 bizim için destek. Yukarıda 14.75 ve 14.87 civarlarından geçen alanlarda ise dirençlerimizi takipte kalacağız. Altın tarafına hemen bakalım. Gram altın tarafında bizler için 910 ve
iki tane önemli desteğimiz var. 900 TL'ye kadar geri çekilmeler normal karşılanabilir. 900 TL'ye kadar olan geri çekilmeler takip edilebilir. Bunlar ons kaynaklı olarak gram altında geri çekilme getirebilir. Gram altında yukarıda bizler için takip edeceğimiz ana direnç seviyemizde gene teknik olarak baktığımız zaman şu seviyeden geçen tepe bölgesi. Buradaki bölgemizde 932 seviyesinden geçmekte. Onun üzerinde de gene arkadaşlar bizler için 953 seviyeleri önemli destek ve direnç bölgeleri olarak takip edeceğimiz alanlar. 900, 910, 933 ve 952 civarlarından geçen alanlar. Enflasyonist baskının hala aşağı yönlü olmadığını düşünmenizi istiyorum. Elinde özellikle altın ve dolar tutanlar bu hafta dikkatli olunması gereken bir hafta olacak. Çünkü FED faiz artışlarıyla birlikte ons tarafında baskı artacaktır. Uzun vade ve orta vade yatırımcısı olmayan al-sat yapanlar için özellikle destek ve direnç yönlerinin altın tarafında takipte kalınılması faydalı olacaktır diye düşünmekteyim. Uzun vade ve orta vade, kısa vade hedeflerimiz hala değişmiş değil. İlk etapta ben altının gram tarafında tekrardan 1016 seviyesi ve üzerinde 1060 TL'ler civarına doğru yukarı yönlü hareketin devam edeceğini düşünmekteyim sevgili dostlarım. Hemen Euro tarafına bakalım. Euro tarafındaki fiyatlanmalara. Evet, Euro tarafına baktığımız zaman Euro tarafındaki fiyatlamaların da 16.21 altında devam ettiğini görüyoruz. Bizler için 16.21 direnci önemli. Tekrardan yukarı yönlü kendini Euro'nun atabilmesi için 16.21 üzerinde kapanışlar görmesi şart. Aşağıdaki en önemli 15.65 seviyesinde bulunan destek alanımızda gene takipte kalınacak önemli seviyeler arasında. ECB'nin faiz artışlarına Temmuz ayı içerisinde başlamak istemesiyle birlikte artık Euro'da da bu 15.65 seviyeleri bir dip seviye olarak kabul edilebilir sevgili dostlarım. Burada da her an yukarı yönlü sert ataklar Euro tarafında görebiliriz. O yüzden Euro takip eden arkadaşlarımızın dikkatle bu seviyeleri takipte kalması önemli. Sterlin tarafına baktığımız zaman sterlindeki geri çekilmelerin 18.90 seviyesine kadar ulaştığını görüyoruz. Bizler burada sterlinde özellikle yukarı yönlü tekrardan hareketlerin devamı için 18.68 seviyesi üzerinde kalmamız gerektiğini belirtmiştik ve 18.68 seviyesi üzerinde sterlinde hareketler devam ediyor. Şimdi artık sterlinde 18.84 bir destek bölgesi olarak kabul edilecek bir alan. Burada da hala da trend yukarı yönlüdür. 18.68 altında kapanış olmadıkça sterlinde yön yukarı yönlüdür. Ve ilk önemli sterlin direnci de 19.25 civarında bulunan alandır. Sevgili dostlarım, burada da bizlerin ulaşması ve beklemesi gereken 19.62 kısadaki ilk sterlin hedefi olarak takipte kalınması gereken önemli bir alan ve takip edilmesi gereken bir bölge. Gümüş takip eden arkadaşlarımız için gümüşteki hareketler aşağı yönlü sert bir şekilde seyrediyor. O yüzden gümüş takip eden arkadaşlarımızın dikkatli olmasında fayda var. Gümüşün 24 lira civarları önemli. Burada 24 lira civarında önemli bir desteğimiz var. Gümüş de buralarda bir dip yapıyor olabilir. Sizler için takip edilecek, özellikle gümüşün ons tarafını takip eden arkadaşlarımız için 24 dolar seviyesi önemli bir bölge. Onun üzerindeki hareketlerde şu 24.45 üzerine tekrardan atmayı başarır isek bu Fed'in baskısını arttırdıktan sonra yukarı yönlü seyir tekrardan 25.53 civarından geçen alana doğru yukarı yönlü hareketler gösterebilir. İlk etapta 24 dolar sizler için önemli bir takip seviyesi olacak. Bu 24 doların üstünde kalması demek hala da yukarı yönlü hareketin 27 dolarlar civarına doğru tekrardan yukarı evrilmesine sebebiyet verebilir. 24 dolar altında kapanışlar görmeye başlar isek de arkadaşlar bizler için o zaman takipte kalmamız gereken en yakın destek 23.15 civarından geçen alan olacaktır. O yüzden 24 dolar desteği önemli bir destek. Gümüş ons tarafını takip eden sevgili dostlarımız için. Gram gümüş tarafında 11.50 civarlarında bir kapanış geldi. 11.50 bizim için bir destek, önemli bir destek. Gene onu burada gümüş gram takip eden arkadaşlarımız için belirtelim. 11.50 altına sarkmalarda 11.22 takibimizde kalacak önemli bir seviye. Gram tarafındakiler ons bazlı altın ve gümüş takip eden arkadaşlarımıza nazaran biraz daha şanslı olacaktır. Çünkü dolar bazlı olaraktan gram bazlı ürünlerde düşüşler daha sınırlı olacaktır ve yukarı dönüşler de daha sert bir şekilde gerçekleşecektir. Tekrardan gümüşün gram tarafında yukarı yönlü seyrin başlayabilmesi için de 11.80 direncinin yukarı yönlü aşılması şart. Gümüşün gram tarafında 13.20 benim için hala bir hedeftir ve bu hedef noktasını beklemeye devam edeceğim ben sevgili dostlarım. Evet, ons tarafına hemen geçelim. Altının ons tarafına bakalım.
Altının ons tarafına baktığımız zaman ons altında bizler için 1921 önemli bir şuradan geçen destek. Bu destek ve yukarıda 1957 bantları arasında hareket 1921 seviyesi kırılmadıkça geçerli olacaktır. 1921'i aşağı yönlü kırar isek arkadaşlar o zaman takibimize 1900 dolar seviyesinden geçen alan tekrardan gündemimize gelecektir. Ons altın tarafında yükseliş seyrinin tekrardan başlayabilmesi ve tekrardan bir yükseliş kanalını içerisine atabilmemiz için de 1975 dolar üzerinde tekrardan ons tarafında yukarı yönlü kapanışlar görmemiz şart. Bu da Fed'in faiz kararının bir miktar daha piyasada 4 Mayıs'a kadar fiyatlanması beklentilerimiz dahilinde bu fiyatlanmanın bitmesiyle birlikte ben ons altın tarafında tekrardan yukarı yönlü seyrin devam edeceğini düşünüyorum. O yüzden ons altın takip eden arkadaşlarımızın da dikkatli olmasında fayda var. Bitcoin tarafına bakalım hemen. Bitcoin tarafında 38 bin dolar önemli dedik. Bitcoin'de aylık grafiğini takip ettiğimiz zaman 38 bin dolar seviyesinden geçen bölgenin önemli bir destek olduğunu ve bu destek içerisinde kaldığımız müddetçe korkulacak bir durum olmadığı gözükmekte. Hareketlerin gene 42 bin dolar ve 45 bin, 46 bin dolar seviyesinde gerçekleşmesi önümüzdeki Mayıs ayı içerisinde de beklentilerimiz dahilinde veya yataylık 38 bin 42 bin arasında da devam edebilir. 38 bin dolar altına inilmediği sürece 38 bin doların altına inersek en yakın 37 bin desteği ve onun altında da 34 bin destekleri o zaman takibimize tekrardan girer. Sizlerin de dikkatli olması gereken bir takip haftası. FED yapmış olduğu son açıklamalar, şahin açıklamalarla birlikte piyasaların dengesini bozmuş oldu. Borsayı takip eden sevgili dostlarımız da vardır. Borsa tarafında pazartesi günü düşüşlerin bir miktar daha devam edeceğini düşünmekteyim. O yüzden borsanın da dikkatli bir şekilde İMKB 100 hisselerinin dikkatli bir şekilde takip edilmesi, özellikle bilançoları iyi gelecek şirketlerde kalınması tavsiye olunur diyelim. Ve bugünkü yayınımızı da burada bitirelim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.